Oke guys, selamat malam semuanya. Kembali lagi bersama gua, Gumaragum yang mengawali YouTube ini dengan membaca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Dep, bro. Oke. Di video kali ini gua nggak mau ngevlog dan atau mungkin gua nggak mau nyanyi. Di video ini gua mau nge ngasih tahu ke kalian yang belum tahu rekaman audio dari Loco California. Yang buat si bagi yang udah nonton rekaman suara Loco California ini dan reaksi kalian gimana, tolong ditulis di deskripsi di bawah kolom komentar ya. Komentar dong. Oke. Jadi gue mau ngasih informasi ke kalian kalau Loco-Loconya ini tuh gue nyari penjelasannya nggak ada, dan banyak yang juga yang ngomong di internet itu bahaya buat satu anak-anak ya, dan juga buat yang takut nih, yang takut jangan nonton lah pokoknya. Suara mana rekamannya nggak tuan lah, bukan rekaman indah tapi rekaman serem ini. Oke, kita bakal langsung dengerin aja dari suara rekaman Loco California ini, brother. Dengarkan. Buat yang takut jangan tonton, karena kalau takut sudah tidur saja. Gak bagus itu tidur. Oke, kita langsung dengerin aja guys. Oke guys, di sini gue mau ngejelasin. Ini ada suara orang berjalan dan suara nafas. Lalu ada suara kayak bruk gitu. Mungkin itu pintu ketutup ya. Gua nggak tahu jelasnya gimana. Ini kayak pokoknya yang tadi gue jelasin itu ada orang lah pokoknya. Emang bener ada orang ya. Aduh ya Allah. Oke, di sini gue juga ngedengerin ada yang pertama itu ada suara kayak ada mungkin orang menangis, atau mungkin juga bisa juga kayak anjing, suara anjing kali ya. Suara anjing kayak lagi ngedengur gitu. Tapi bisa juga orang yang lagi nangis kesakitan. Dan juga di sini benar-benar ada orang yang berjalan
Dan ada suara bising dari kayak tutupan pintu tadi, masih ada loh suara-suara bising kayak tadi loh. Ayo, dengerin lagi aja lagi biar tahu lah. Astagfirullahaladzim. Astaga. Oke guys. Oke, tarik nafas, buang. Jadi barusan ada suara cewek teriak kayak lagi mengalami kekerasan. Atau mungkin gue nggak denger ada suara kekerasan dari orang yang ngelakuin kayak atau suara pukulan atau suara tembakan atau apalah. Yang di sini yang gue dengerin tuh tiba-tiba orang jalan, lalu tiba-tiba ada perempuan teriak. Aneh nggak? Buat gue aneh nih. Coba lagi dengerin. Gitu. Oke, guys. Di sini barusan gue denger ada beberapa orang yang ada di dalam ruangan. Yang tadi gue pikir cuma ada 2 orang, tapi ini kayaknya lebih dari 2 orang, bro. Menurut gue ya, itu pendapat gue. Dan juga di sini tuh anehnya, kenapa ada perempuan sih, dari perempuan yang tadi menjerit kayak mengalami kekerasan, tiba-tiba ada suara perempuan lain yang ketawa. Gua nggak ngerti di situ ada orang, mungkin itu orang yang sama yang tadi tiba-tiba jerit lalu tiba-tiba ketawa. Bisa aja itu orang psikopat atau kejiwaannya keganggu ya, mungkin menurut gua. Dan di sini ada suara orang yang menarik nafas, lalu menarik nafas tiba, dan juga seperti kayak lagi apa ya, ada yang dia cium gitu, nggak tahu lah cium apalah. Ben, Ben, oye, oye, despiértate. Ben, Ben, ¿dónde estás? Oke guys, di sini gue dengar ada orang yang lagi manggil-manggil nama orang. Gue nggak tahu nama orangnya siapa. Dan juga ada suara kayak mangkuk yang diketuk atau mungkin piring yang diketuk pakai sendok gitu ya, atau mungkin kayak orang lagi makan lah, gue nggak tahu kenapa. Kayak tukang bakso. Aduh anjing lah, serem lah, bangki lah. Coba kita denger lagi aja lah. Loco. Oke guys, di sini gue baru dengerin dan baru gue tahu kenapa dinamain judulnya Loco Holoponik ataupun Loco Holopurnia. Holoponia, karena di dalam
rekaman suara ini ada seorang perempuan yang mengatakan loko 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 loko. Kalau kalian dengar, kalian bisa tahu lah apa yang dia jelasin. Pasti sama kayak di gua. Nggak ngerti gue, serem cuy. Malam-malam sendirian kayak gini, bang, gila. No vengas, no vengas, no vengas. No, no, ya, ya, no, por favor, no. Kalian bisa dengar tadi ada suara orang bilang kayak no, seperti bilang jangan ataupun penolakan ya dari seorang perempuan. Gua nggak tahu pastinya dia diapain, mungkin dia digorok atau mungkin diapain lah. Atau mungkin kita bisa deskripsiin ini orang-orang yang kejiwaannya keganggu atau orang yang sadar lalu melakukan kekerasan ya. Guys, di sini juga kedengaran ada suara perempuan muda memanggil seperti kayak kata mami ya. Mami itu ibu atau mungkin nama orang ya, gue nggak denger. Gue nggak tahu apa jelasnya. Dan kembali terdengar di sini ada suara perempuan merintih juga, dan juga ada suara aneh seperti suara guntingan yang lagi menggunting sesuatu, atau juga suara korek kayu. Orang Indonesia pasti tahu korek kayu yang kalau misalkan digesek buat keluarin api. Kita dengerin lagi aja. Oye, ¿qué te pasa? Despierta. ¿Estás bien? ¿Estás bien? Despiértate. Despiértate. ¿Estás bien? Ven. Ven, despierta. Oke guys, tadi yang bisa kita dengar tadi itu ada suara musik, alat musik, satu alat musik. Gue nggak tahu alat apa itu namanya, gue nggak kenal. Dan juga di sini masih ada suara perempuan muda yang merintih memanggil mami. Itu mungkin itu ibu dia yang dia panggil. Dan juga kembali terdengar suara kata loko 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 loko.
tapi anak ini seolah-olah tuh manggil dan nggak dihirauin sama yang dia panggil gitu loh. Bayangin aja coba, orang yang lagi dibunuh, yang mau dibunuh itu dengan cara yang sadis. Gue mendeskripsiin suara rekaman ini tuh seperti itu loh. Guys, kalian bisa dengar tadi ada suara orang bernyanyi, dan itu mengingatkan gua pada suatu film yang di take down itu yang berjudul filmnya itu Midsommar. Kalau yang udah tahu mungkin tahu jalan cerita film tersebut, kenapa di take down. Kan gue mendeskripsikan itu karena ada suara nyanyian seperti yang di film Midsommar itu. Buat yang belum nonton Midsommar, sebaiknya jangan dicari tahu ya, karena bahaya juga, apalagi buat anak-anak kecil yang di bawah umur 17 tahun. Itu film mengerikan coy, jangan sekali-sekali ditonton. Oke, cukup guys. Panas dingin coy dengerinnya kalian. Oke, cukup. Kita dengerin sampai di situ aja. Menurut gue video ini nggak, rekaman suara ini nggak bagus lah buat gue. Buat gue yang dengerin suara kayak gitu malam-malam kayak gini. Ya, rekaman suara dari Loco Holophonic ini yang disebar di YouTube 9 tahun lalu dan disebar oleh YouTube yang namanya State of Discomfort. Gue di sini masih bingung ya, kenapa State of Discomfort ini tuh bisa dapat rekaman suara itu, dan sedangkan kalau misalnya orang yang melakukan yang merekam perbuatan tadi yang terjadi tadi, apa mungkin dia menyebarluaskan suara rekaman tersebut ke orang-orang ataupun ke publik, dan mungkin bentuk awalnya itu adalah dalam bentuk video, lalu di State of Discomfort ini cuma
masih menjadikan itu sebagai rekaman suara saja. Gue nggak tahu jelasnya gimana. Gue masih bingungnya di situ sih, kenapa State of Discomfort ini bisa dapat rekaman itu, rekaman yang seharusnya nggak bisa disebar gitu loh. Mungkin sampai di situ dulu video kali ini. Buat kalian yang belum subscribe, tolong di subscribe, dan yang sudah subscribe jangan lupa ditonton videonya dan nyalakan loncengnya. Lonceng, iya lonceng yang ada di samping tulisan subscribe itu loh. Oke, guys, terima kasih buat yang udah nonton semuanya. Jangan lupa dan jangan takut buat yang udah dengerin ini, jangan sampai parno. Oke guys, sampai sini dulu. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Kalau kalian punya ide-ide bagus, tolong ditulis di kolom komentar. Dan yang terutama komentar-komentar positif dari kalian yang bakal gue tampung. Thanks for watching. Dan kali ini gue bakal menutupnya dengan alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next video.